Mwanjo murigereria gati ya bamenyi be ward ya Nyakoe yugotoka ebunge ya Gitutu Chache South ritukoria lero niko besokia na kugendera kwelikia konyora ebibande gose bitambulisho bakwana chinga kiechio ayo ati abo niko banyarokoba abakoboria serikali okiania rigori lyokubwata ebitambulisho ebigose bibande ebyo anamono chinga kiwe nyarokoba abigosira bana gotumanya mulikio ito Dipon Asanya. Nigo genderete kobomogo komunene guchesa abantu konyoro bokoreri kurwase serikali anene okwilikia kwebibande batari gwakanira ritukuria rero bamenyi be ward ya Nyatieko yutoke meye bunge ya Gitutu Chache South nigo besokia asobonge nako kokera obokoreri obo maritanguru kwa musike kone nyanga mumenyi Nyatieka jerero nabona arorire gekone abera matuka mange nkonya kuibonge bibande n'ekibesa ibando okoriki chirubu anda kenyi uchirububere lakini lero nabiro arabire bosa ngo taba umusimi wa Felix Atisa gasi yogo korambire anda nyagendere nanda bonse bamanyenga kitari kura kwala kurikina bananchi kwala gokonye ebire manarige bikirega myoko yekirega maine go sempuo lakini de umwana yotokonye tenya samo kone nenda ikire bali bona bataranya naba Manya nabo nigo yababerera kongo barabugo ikero bokoreri bonga muno boiga kubwatakana na kunga kubugima nabo igo okonyora wainse kurwase chiamate chinyinge mangane bibande go chibosongo ne chifea na keregento abanyi na bali konyara go kabosongo abantu mbasiriti bibanda sana transport ya biro chinkongo kubwati bibanda pata go chibosongo magenda na mera go chibosongo is almost 200 shillings tubwato bokongo bibande otokonyire ebirema ibinda korente nega bigore bigo chapaka yando bakore transport njera no jine bintu bikomete tugati besto gotari lakini na chirera na igure mbiare ngege igo mwana atokonyire gukwana na barabu ekerekyo niko bana baboriria serikali gokeya chibese cyo chigwakanwa anene chingaki omuntu asiririe kibande kyaye government wale ko saba bascrap asabali bande byabo bisirete bascrap efi babegete ora 1050 so that ba nkero umuntu ara ikero ko nyoreke bande rero matuka amange tokora services jiji ko ba mono ase serikali akiri rero na nyorero umuntu ukire private ukikora gwe kabene bono nabonje na rodire ngambi ya mono naenda serikali na bebwena tebinte bibwatamo na ari ase bitarete inyare ko bigorondo ko nyara gukora yakoragera bananchi bakonyeke Kuripotire kitasenikia obwanje tekia getembe kurega se ward ya Nyatieko egotoke bunge ya Gitutu Chache South imeye county ya Kisii eleteria na igonkoro kwa Dipon Asanya.